Ademas, gobièrnu tin derecho, e artíkulo, si mi ta hera, si mi ta ekivoká, e por ta net un 86. Segun e artíkulo 85 di FinBES, Financiële Verhoudingenwet BES, ta bisa ku gobièrnu di Boneiru por fia sèn kontra 0% di Hulanda. Si ta pa un tarea públiko. Esaki ta un tarea públiko, bo por pia, bo por fia sèn di Hulanda kontra 0%. Gobièrnu, nos tin 10 aña awor ku tin e asuntu aki di BES. Kuantu bia gobièrnu a hasi un fiansa di aki? Nunka! Ningun! Awor, kiko nos ta hasiendo komo gobièrnu? Tur hende no por haña tereno. Anto bo ta bin bisa mi, mi no tin sèn. Si bo ta traha tur sèn, tur hende ta paga erfpacht. Bo ta duna un empuhe na ekonomia, pasobra hende ta bai traha kas. Anto bo ta haña erfpachtcanon. Ke men di gobièrnu, come on, kiko bo ta hasiendo? 5 or na sporthal, dus kompleho deportivo na band'i Akkermans Auto Supply, Kaya Amsterdam. Anto nos ta kuminsá 5 or, mi ta kere ku e lo dura 1 ora i mei, 2 ora, mas no mas. Anto nos ta duna informashon, nos tin banda di 20 miembro kaba, nos ke mas miembro pa duna mas peso na kaso tambe, semper ta yuda.